A very good morning everyone. Aji laga khobor tu hoile shuru kuri ase. Sobse age khobor tu hoile ena ase ki Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA khan pra ja kali laga din Capacity Building Development Program ekta ATI Complex Kohima te rakhishe koina khobor ase. J Alam kun tu hoile Chief Secretary ase, tai pra janaishe ki disaster tu hoile ketia ketia bi ahibole paribo, mane disaster hoile koi kena nai, ketia hoile bi ahibole paribo, aru etu nimite hoile full prepare thakibole lagibo koina J Alam pra koishe. J Alam pra Nagaland State Disaster Management Authority te field hospital bi thakibo lage, mane jokhom hua manu khan ke tate treatment khan lobole tu etu hospital khan bi thakibo lagibo koina koishe. J Alam pra Nagaland Disaster Statistic 2023 tu first report ke release bi kuri dishe koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor pai thaka te Peren laga Deputy Commissioner Office pra ja kali laga din ekta order di kena ase. Yate National Highways, State Highway aru alag rasta te manu khan tu hoile kun para bi authorization na thaki kena patrolling kuri ase koile tai khan laga against te law laga hisab pra legal action lobole ase koina koa ase. Yate Peren laga Deputy Commissioner pra janaishe ki Peren bhitor te olop din pra tu hoile public khan kunba pra National Highway te vehicle khan rukai kena checking kura laga khobor pai kena ase koina koishe. Yate manu khan tu hoile problem bi etu checking khan kura pra bishi face kuri ase koina bi khobor paishe koishe. Yate Deputy Commissioner pra janaishe ki patrolling aru checking khan kura laga kam tu hoile police aru transport department logote authorize ase. Aru kun kun organization nohoile bi groups khan etu khan tu hoile law enforcing authority mane police aru transport department khan laga tu etu khan laga kam te majo te nahibole koishe. Aru jodi eneka kam te interfere kurile tu tai khan laga upor te legal action lobo koi kena Peren laga Deputy Commissioner pra ena ekta order di kena sob manu ke janai na thaka khobor tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Nagaland Kung Fu Sports Association khan pra ja kali laga din Dimapur District Sports Council Stadium te ekta press conference tu rakhishe. Etu conference tu Second All India Kung Fu Federation Cup 2023 cum National All Martial Arts and Title Belt Open Championship nimite thakishe koina koa ase. Etu championship tu hoile aji mane November 1 aru kali laga din November 2 laga din te Dimapur District Sports Council, DDSC te hobole ase koina koa ase. Khobor pa laga hisab te tu hoile etu championship te seven state tu hoile juntu sob India pra milai kena satta states khan pra tu hoile hissa lobole ase koina koa ase. Etu satta states tu hoile Nagaland, Manipur, Arunachal Pradesh, Assam, Maharashtra, Tripura aru Odisha khan pra participate kuribole ase koina ase. Yate maximum tu hoile North East laga states khan he dikhi ase, bahar laga tu hoile khali Maharashtra aru Odisha la bi ase koina apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor pai thaka te NDPP 40 Tapi Assembly Constituency by election te campaign rally tu hoile Sangyu te ja kali laga din kurishe koina koa ase. State laga Chief Minister Neiphiu Rio pra janaishe ki PDA consensus candidate Wangpang Konyak nimite etu campaign tu kurishe koina koa ase. Candidates khan aru alag alag party workers khan ke Nagaland laga Chief Minister Shri Neiphiu Rio pra upcoming by election karne congratulate kuri kena greetings khan bi dishe koi kena khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Union Minister of Road Transport and Highway Nitin Gadkari pra October 13 laga din Guwahati laga Radisson Blu te meeting te hoile Nagaland laga Deputy Chief Minister TR Zeliang bi shamil hoishe koina koa ase. Etu meeting tu hoile North East laga alag alag states te National Highway project khan ke review kuribole karne hoishe koina koa ase. Yate Deputy Chief Minister TR Zeliang pra Nitin Gadkari ke koishe ki Nagaland state te unique land holding system ase, mane unique mati laga etu holding system khan ase. Aru etu holding system thaka karne Nagaland government hoile mamla te bishi interfere kuribole bi pari kena nai koina koa ase. Aru etu nimite hoile land related problems mane mati laga jhamela khan ke tu solve kuribole bi napare koina koa ase. Yate Union Minister Nitin Gadkari pra janaishe ki etu Minister of Road Transport and Highway tu hoile country te bhal rasta mane proper roads khan banabole full swing pra kam kuri kena ase. Hoile bi land available nathakile, mane mati tu hoile available nathakile tu tai khan tu road development te eku bi kuribole naparibo koina koise. Etu mamla opor te Union Minister Nitin Gadkari pra Nagaland government ke state laga kanun ekta banai kena etu mamla khan ke terminate kuribole bi janaise koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta tu hoile Manipur laga Kakching, Bishnupur, Thoubal, Imphal West, Moreh aru Tengnoupal areas te hoile security forces khan pra search operation kurise koina koa ase. Aru etu ekla nohoi kena 311 gari khan tu kuntu National Highway 37 te ase, aru 259 gari khan tu kuntu hoile National Highway 2 te ase. Tai khan tu hoile tai khan laga etu essential items khan buki kena thaka tu etu khan laga safety bi tahan pra ensure kurise koina bi koa ase. Etu pra hoile strict security measures khan tu juntu etu strict aru vulnerable locations khan ase, etu khan te hoile tai khan pra security convoy bi di kena etu jaga te safe movement hobole nimite gari khan laga tu hoile etu te bi tahan pra ensure kuri kena thakise koina koa ase. Manipur te hoile kom se kom 133 nakas juntu hoile check points bi koi, etu khan tu hoile alag alag district bitor te install kuri kena ase. Aru etu nimite hoile aji laga din tak tu Manipur police khan pra 2194 manu khan ke Manipur laga bitor te normalcy bhangabole laga koshish kuri thaka homoi te arrest kuri kena ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Ekta acharit khobor pai thaka te Manipur police laga tinjon personnel khan tu hoile bishi bia pra jokhom hoi kena ase koina koa ase. Etu hoile kunba suspected militants khan pra tai khan laga convoy tu Sinam Bosti, Tengnoupal district laga bitor te hoile ja kali laga sam 3 baji nishina te etu hadsa tu hoise koina koa ase. Etu khan tu hoile militants khan pra tu tai khan laga upor te attack kurise koina koa ase. Khobor pa laga hisab te etu Manipur police laga personnel khan tu hoile juntu tai khan laga hoile Moreh police station laga bitor te thaka officer in charge juntu hoile sub divisional police officer bi thakise, Chingtham Anand Kumar, tai ke murai dia piche te etu jaga te jabole tahan pra kurise koina koa ase. Aru etu homoi te hoile kunba etu suspected militants khan pra tahan ke attack kurise koina koa ase. Etu tinta juntu hoile jokhom pa laga personnel majo te duita tu hoile Raj Medicity Imphal te further treatment tu kuri ase koina bi khobor pai ase. Khobor pa laga hisab te cabinet khan pra tu hoile ekta joint operation tu Moreh laga bitor te kuribole ekta directive tu hoile issue kuri kena ase. Aru khali Moreh laga ekla jaga nohoi na, Moreh laga neighboring regions te bi hoile juntu manu khan etu nishina ekta bishi bia hadsa te responsible ase, tai khan ke tu hoile arrest kuribole nimite etu directives khan tu issue kuri kena ase koina bi janai ase. Aru etu upor te hoile additional state forces khan tu aru bi bishi deploy kuri kena ase, etu tu hoile Imphal pra koina bi etu bi khobor janibole pai ase. Manipur laga bitor te thaka Moreh police station laga officer in charge tu hoile kun laga naam Chingtham Anand ase, tai tu hoile Moreh te armed gunmen pra tu hoile tai ke murai dise koina koa ase. Etu officer in charge ke tu hoile sniper pra shot kuri kena mari dise koina bi koa ase. Etu officer in charge Chingtham Anand tu hoile tai tu Howabam Marak Chingtham Leikai, juntu hoile Imphal West ase, tate phine pra ase koina koa ase. Aru tai ke tu hoile long range sniper pra Moreh town te duty kuri thaka homoi te mari dise koi kena bi khobor ahi ase. Etu mamla upor te hoile further information tu ama khan sob bi rukhi ase. Khobor pai thaka te Manipur te hoile security forces khan pra Imphal East, Bishnupur, Churachandpur aru Thoubal district te hoile search operation kuri thaka homoi te choita bunkers khan tu hoile Imphal East district pra dismantle kurise koina koa ase. Aru tai khan pra etu search operation kuri thaka homoi te hoile bishi enika arms aru ammunitions khan hobi, magazine khan hobi, nohoile bi etu rifles khan, pistol khan, etu khan tu hoile bishi recover kuri kena ase. Yate security forces khan pra hoile charta arms, .303 rifle, juntu hoile khali magazine ekta, SMG carbine with empty magazine ekta, AK MA3 MK2 with empty magazine ekta, 9 mm laga pistol with empty magazine ekta, 20 hand grenades, ekta empty AK-47 magazine, duita empty INSAS magazine, ekta empty INSAS LMG magazine, aru ekta empty M16 magazine. Etu khan hoile Sanjenbam Khullen, Gora Nagar, etu tu aru Terakhong bosti pra tu hoile juntu Lamlai Police Station, Imphal East District bitor te ase, tate phine pra recover kurina ase koina koi ase. Aru bi hoile bishi enika arms khan recover kurina ase, juntu hoile apni khan display pra sabole paribo koina apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta ahi thaka tu hoile Reliance Industries laga chairman Mukesh Ambani tu hoile tai ke manu khan pra tu hoile kunba pra tu threatening email khan tu bishi di ase, juntu hoile kunba unidentified manu khan pra tai ke puisa tu demand kuri ase, nohole jodi puisa dia nai koile tu tai ke murai dibo koina bi koi ase. Etia hoile etu tu notun khobor nohoi, olop din age te bi amun pra etu khobor tu huni na ase. Hoile bi aru bi kunba unidentified manu pra tu hoile tai laga company te email ekta pathai kena rupees 400 crore hoile magise koina koi ase. Etu hoile police pra 31 October laga din te press te janaise. Mukesh Ambani laga company tu October 30 laga din te etu email tu aru bi paise koina koi ase. Aru etu email tu hoile third threatening email ase koina bi koi ase. Etu hoile 4 din laga majo te tinta email ena aise koina koi ase. Puila bi hoile ekta FIR tu Mumbai te bi lodge hoi kena thakise. Kuntu hoile first email tu khali 20 crore demand kurina thakise. Yate hoile etu tu October 27 laga din te ahina thakise. Aru October 28 laga din te aru bi ekta email ahina thakise, juntu hoile 200 crore laga thakise. Aru 30 October laga din te 200 crore pra direct 400 crore rupees tu hoile demand kurise koina bi janibole pai ase. Etu mamla opor te Mumbai police tai khan laga crime branch aru cyber teams khan tu hoile etu email kun pra pathaise, etu manu ke trace kuribole hoile kam tu kuri ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta te Enforcement Directorate khan pra October 30 laga din te Delhi laga Chief Minister Arvind Kejriwal ke tu hoile etu Enforcement Directorate laga osor te November 2 laga din te hoile juntu Delhi excise policy link money laundering case ase, etu mamla opor te huda hudi kuribole present hobole janaise. Yate April 16 laga din te hoile juntu Arvind Kejriwal ase, tai tu hoile ekta Aam Aadmi Party laga bi convener, national convener ase, aru tai tu hoile Central Bureau of Investigation pra 9 hours nimite hoile question kurina thakise. Aru etu pra hoile Arvind Kejriwal tu Supreme Court rejected juntu Manish Sisodia laga bail ase, etu laga bi opor te hoile money laundering case mamla opor te November 2 laga din te hoile Enforcement Directorate la osor te jai bole etu bi janaise koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka te Assam Rifles khan pra tu hoile 30 October laga din Peren district laga bitor te thaka Jalukie town te yate Development Outreach Network Society laga women khan ke sewing machines khan tu distribute kurise koina bi koa ase. Aru etu initiative hoile Assam Rifles Civic Action Program laga bitor te thakise koina koa ase. Aru etu hoile positive change ke juntu communities khan ke tahan serve kuri ase, etu laga commitment nimite hoile ekta testament karne tahan pra etu bhal kam kurise koina bi khobor ahi ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.